Сәлем алейкум, сайғылы балачықлар! Ана бабалар, артана хат бабалар. Бүгін бізде байрам. Бізім Мис Карачул каналымыз бір яшыны толдырды. Бізім каналымыз бір сене евел пейда олған еді, вечалышмаға башлады. Бір сене ічерісінде бізім 1230 абонемыз олды, ве бінлерде көрінтіліме просмотры демек өлі біз қазандық. Ютуб айлемыз енді баяғы осту. Ве бұның үшін біз бізі баққан инсанларға тешікірлерімізі білдірмек істейміз. Біздің абонелерімізе, бұтын біздің ютуб айлемізе біз тешікірлерімізі білдірмек істейміз. Біздің каналымызда Қырымтатарча ана тілінде шиырлер, милли емеклер, егленжелі видеолар балачықлар үшін ана тіліні огренеміз. Спорт гибы рубрикаларнен таныш ола билесиңиз. Балачыклар, языңыз біздің каналымызға! Мис Карачул! Лайки! Қойыңыз бізге лайки, ве бахныз біздің видеоларымызды. Сіз біз үшін пек қиметлесіңіз, ве біз сізлер үшін чалышамыз, ве яхшы видеоларны ана тілінде япмаға тырышамыз. Октябрьнің 11-і, ақ мешітте, ДКБ, ақшам сағат 7-де. Көрінбей, яғни концерт бүгінде, бүгінде. Ұмытма, бірлікте, құвет. Балалы Қырымтатар айнесі дұр. Бұл видеоның не аққанда олғанына біздің мүмкінлеріміз араштырды. Назлы Хатиче ве Эльмаз. Олар Мис Карачул адлы YouTube каналының қараманлары. Сәлемдеген балачықлар, бүгін біз рэнклері өгінедеміз. Более сотни видеороликов за 4 месяца выпустила на собственном детском YouTube-канале многодетная крымско-татарская семья. В главной роли дети семьи Карачул. О чем снимают ролики, расскажут мои коллеги. Это Назлы, Хатидже и Эльмаз. Они героини YouTube-канала Мис Карачул. На видеороликах девочки показывают, как готовить национальные крымско-татарские блюда, танцуют, поют, учатся и рассказывают стихи. И все это на крымско-татарском языке. И траурного митинга 18 мая, и автопробега в День флага. В Бьюк-Онларе сегодня собрались жители всех близлежащих сел. В автопробеге участвуют целыми семьями. Ишне сайғыл дослар, бұл батам фервер ноқтада біз концертімізні девам етеміз. Ве бұл санаға ғайет күзел милетім атлы ерейле Юрий Курнаковны да вететеміз. Қаршылаймаз. Рустем Ағамеметов. Шайыр көргеніні башқа инсанлар көріп олымын. Менің бір дөртілігім бар шайырге барсаңын. Шайырның сөзіне инсанлар шашар. Шоның үшін шайырдың ебеді яшар, қолына тәйіп. Рустем Ағамеметов, сайғыл достар, қалқымыздың севімді ерчіларындан бұрыдыр. Бұйыптен бұйып кешек күлер. Жақсы олыңыз, Рустем Ағам. Ешті Юрий Курнаков, сіздер үшін үшірайды.
сенин баламын милләтем, сен хөкмәтем, инсафым менен дә күгәтем. Насыл тюльберсен, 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 сенсен, менин маным да сенсен, менин жаным да сенсен, дины маным да менин милләтем. Сенсен, менин маным да сенсен, менин жаным да сенсен, дины маным да менин милләтем. Seyircilerimiz, sabah programması devam etti. Ana Kadırova'nın icrasında öyle ruhumuzuna kotergen yerini dinledik. Ve ben sizlerini bugünkü misafirlerimizle tanıştırmağa istedim. Bizim sembli vatanımızdan Karaçül ailesi bağlandı. Onlar Miss Karaçül YouTube kanalının tesisçileri. Kendiniz onlarını selamlayıq. Bu Aliye Hanım Karaçül, Asan Karaçül ve YouTube kanalının iştirakçileri Nazlı Hatice Elmas ve Girey Han. Selam aleyküm. Aleyküm. Сіздің каналыңызды сер еткенде мен айретте қалдым. Бөле бір айле, халқымызда өле бүйіктен бүйік файда кетіре. Шын үшін насыл мақсад еле YouTube каналыны тесіс еттіңіз? Сәлем алейкум, сәйгілі Елмаз ханым. Сәлем алейкум, сәйгілі серджилер. Сабақ шерифлеріңіз қайырлы болсын. Біз бек мемнуымыз, бек сауымыз біздің канал ақында бөле бір рубрика хабер неттігіңіз үшін. Шыны біз өз каналымызды насын тесіз еттік. Баларымыз енді интернетте анамаға ве интернетте қарыштырмаға башлаған соң, біз бір шейіп археттік ке ақайымен. Ана тілінде, хрым-татар тілінде балачықлар үшін әгіленжелі, еді олсын өгіретіжі видеолар YouTube-та бек аз. Elmas, Hatice, Kirey, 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 Kir
Эскен еллер юзуне уроду. Балалықта ескен еллер көзіме түштім. Мен бұл ерде яшаламадым, яшлығыма тоялымадым. Ватаныма асырет олдым, эй гүзел қырым. Мен бұл ерде яшаламадым, яшлығыма тоялымадым. Ватаныма асырет олдым, эй гүзел қырым. Бақчаларын, мейваларын бал иле шербе, суларыны иче иче тоя алмадым мен. Мен бу ерде яшаламадым, яшлыгыма тоя алмадым. Ватаныма асырет олдым, эй гүзел қырым. Мен бұл ерде яшаламадым, яшлығыма тоялымадым. Ватаныма асырет олдым, эй гүзел қырым. Балачаға ватаным деп көз яшын төке. Қартларымыз елін жайып дұға бар еті. Мен бұл ерде яшаламадым, яшлығыма тоялымадым. Ватаныма асырет оладым. Байрақ күні. Хош келдіңіз Алабаш көйіңіз, Рад көйіне. Да.
Ала башкана. Алны сопнус эллерне назлы. Хатиджи, Элмаз. Бу коматтан жимасак муну мына колда койду. Бу бакшыш сизге. Язды. Бу сизге байрак багышлайм. Харбабаны элне алыңыз, Хатиджи. Элне алыңыз бала. Хош келдиңиз. Байрам. Байрамыңыз кайрылуу болсун, эле кызым. Байрак байрамыңыз кайрылуу болсун. Ай, машаллах. Байрам келдиңиз. Бакке хочу. Алейкум салам. İnşallah bir gün olabilir. Kuara kuara birbirlerimizi kucaklama yürüyelim. Bu ne de yürüyelim? Selamun aleyküm saygılı dostlar, sevimli halkımız. Biz şimdi Büyük Onlar kasabasının Alabaş Konrad degen köyüne geldik. Belli bizim milli hareketinin iştirakçısının veteranı Lütfiyaga Bekirova'nın korantasında. Bunda onun balları, torunları, dostları toplandılar. Biz özümüz pek sevemiz bu Karbabayna kemige, çünkü ondan laf etsen büyük bir ilham alasın devam etmege bizim işimizde. Ve bunda da Aliye Hanım Karaçul var ve biz ona öyle bir ricanin bulunduk. Bu bayrak üstünde Büyük Onlar kasabası adında güzel bir hikmetli, akıllı halkımızın atalar sözlerini yazmaya buyurunuz Aliye Hanım. Tarih Астанай бу сөзлери кечмишни унуткан халк халк дегил демектир. Он не тили демекки, не миллети биши саклап калмайжак. Ончуло жойлажак. Ончу биз кечмишимизди хатırlамак керекмиз. Ве балларыбызга аңлатмак керекмиз. Кечмишимизди бу биздин тарыхыбызды, биздин дилибизди, биздин урф-адеттерибизди болсун. Bizim kim olganımızı biz unutmamalıyız. Tamam mı? Bu bütün yol devamında bazı köylerde, şehirlerde toktap eski adlarını hatırlamaya çalışamız buna. Büyük onlarda da, kurmanda da toktadık. Ve... Altın güneş mavi göğünün eteğine nurlar saçar bize kırımın kalbine. Milli bayrak da kök gibi masmavi. Üstündeki altın tamğa Күнешнен бағылы. Яғмур яқса, суық басса мен қорқмам. Байрағымны көкке көтеріп, Египетше тұрам. Онымысым, азатлығым, қиметім. Менің мауы байрағым, Ерге түшмесін адын, Ерге түшмесін шанын, Ерге түшмесін тұсын, Ерге түшмесін күчін, мауы тұсын. Сары тамған жүрегімде әп яшай. Ханда бақсам, ханда кетсем, жүрегім сенен сызлай. Көтерінсін масмалы, күчлі менің байрағым. Далғалансын көклерде, менің азиз байрағым. Іч бір вақыт оны туш меніз дөз. Селам алейкум сайғалы балачықлар. Ана бабалар, хартана харбабалар. Бүгін бізде байрам. Біздің Мисс Карачул каналымыз бір яшыны толдырды. Біздің каналымыз бір сене евел пайда болған еді ве чалышмаға башлады. Бір сене ішерісінде біздің 1230 абонеміз олды ве бинлерже көрінтіліме просмотры демек өлі біз қазандық. Ютуб айлемиз энди баягы осту. Ве бунун үчүн биз бизди баккан инсанларга тешеккүрлөрүбүздү билдирмек истейбиз. Биздин абонелерибизге, бүтүн биздин ютуб айлемизге биз тешеккүрлөрүбүздү билдирмек истейбиз. Биздин каналыбызда Хрымтатарча ана тилинде, ана тилинде шиирлер, миллий эмеклер, эгленжели видеолор балачыклар үчүн ана тилине угренемиз. Спорт гибы рубрикаларнен таныш ола билесиңиз. Балачыклар, языңыз биздин каналыбызга. Мисс Карачул, лайки. Койыңыз бизге лайки ве бахыңыз биздин видеоларыбызды. Сиз биз үчүн бек кыйметлисиңиз ве биз сизлер үчүн чалышабыз ве жакшы видеоларды ана тилинде жапмага тырышабыз. Ларым Байрақ ерге түшкен соң, ғайып болырсың, достым.
бізді темсі әте, халқының бір оғаны бөстере. Балам, бұ байрақ сені, балам, бұ топрақ сені. Thank you.
از خاتیجه المازا بگیری خانم لیمونا اونجا تفکلیر رو لیم بزمین سوی نینا دان تفکلیر خانم خزم تپای خوار خانده آور سوری Хатиджи, япманыз бір-бірінізе салқын су. Енді стеканан ел бар. Кирихон, япма дедім. Бұл сенің шынген сана япарлар көрерсін сон. Шортегі сақ әнді бұл баланын олды. Сәлем алейкум, балачықлар. Хош келдіңіз менің каналыма. Сәлем алейкум, сайқылы балачықлар. Ана бабалар, қартана қарт бабалар. 2019 сенесінің ораза байрамымен сізі қайырлайым. Сізге сағылы сәлеметлік, бақыт, қуанч, софраларыңыз дайыма артсын. Қорандыларыңызда ана тілі дайыма яңғырасын. Біздің каналымызға абоне болмай ұмытмаңыз. Сағылыңыз. Сайғылы милетім, ораза байрам мұбарек олсын. Сәлем алейкум, балачықлар, ана бабалар, данахар бабалар. Бүгін бізде ораза байрамы. Бе бұтын балачықлар, ел күнде сабақтан, баштан, бұрбасының келген жамеден еліні, бе анасының еліні ала, даға сұныра хардынахар бабасының қайырламаға кетелер. Сәлем! Алейкум, сәлем! Сабашыңыз, мұбарек олсын! Сізде да қайырлы мұбарек олсын! Алыңыз баштан бабаның әліні, не келеді айтма? Байрам шеріңіз! Мұбарек олсын! Бабаның мұбарек байрам шеріңіз! Сау бол, балайшын! Маңызына, келдейміші. И башына, башына. Башына, башына. Байрам шеріңіз, мұбарек олсын! Сау бол менің балачығым, сенің да байрамың мұбарек олсын, яқшы? Хабе! Байрам шерифіңіз, мұбарек олсын! Сағы ол қызым, сен кіда қайырыл олсын байрам. Бабалар, мен бақша кейінаттан келдім, мен робот Стим сізден мұсыр ашамаға. А бұкин, бұкин, бұкин. Сәлем алейкум, балачықлар. Хош келдіңіз біздің каналымызға. Бүгін мен сізге бір тапмаджа айтмақ. Бияс, ама хар дегіл, татлы, ама бал дегіл. Недір бұл? Бияс, ама хар дегіл, татлы, ама бал дегіл. Недір бұл? Жевабыны бізге языңыз, мен бекліжем. Лехоныз бізге перчок лайки, языңыз біздің каналымызға мискара. Чөл сау хеханыз. Ne diştirdik? O tavakta yıkadık.
Балачхлар, біз бүгін әпәдіамыз чүбірек. Алейкум, Балачхлар, бүгін бізге қартанамыз оғды дедік, епмақ дөзлі аш. Селем алейкум, Балачхлар, бүгін біз әпәдіамыз сарма. Сарма үчін епмақ үчін дедік. Yüzüm yaprağı hazırlıyor. Bu soğan, bu pirinç, bu kıyma, bu elma çubuğu, nane kurutu, bu harabiber, tuz. Hatice, koy pirinçini. Elmazcık nanesini koysun, kurutulmuş nane. Koy soğanını. Selamun aleyküm balacıklar. Bugün bizde kartanamız ogredecek lohum yapmak. Selamun aleyküm balacıklar. Bugün biz yapacağımız mantı. Mantı yapmak için gerek. Kazan, hıyma, karabiber. Soğan. Beşinci aş yapacağımız kaysa aş ne yapacağımız Nazlı? Hatmer. Hatmer öyle. Hatmer yapmak için baştan gerek. Hamurunu yaymaya. Hatice başlay elmazcıknen yaymaya. A sonunda Nazlı. Aşta plos. Hatice sen kuraytmadın. Aşta plos. Сәлем алейкум, балачықлар, қош келдіңіз біздің каналымызға. Бүгін біз сізге пек мирақлы біше көстермек істейік. Данывел біз бөлі бір видео енді чығарған едіқ. Ама бүгін біз тек дан біраз ұзынша видео чығармая, чүнкі бұл қырым татар білгісі аяры пек мирақлы бір шей асында. Ве Назлыя меселі пек ярдым жолды өлі қызым ол. Мектепке азырланмая бұл білгісі аяр пек ярдым жолды. Данывел біз чығарған едік бөлі видео, ама онда пек қысқа еді. Біз шынды істейік ендін дан бір видео чығармай. Ұзынша. Ач қызым білгісайарыны. Бұл бөлі ойыншақ білгісайар ана тілінде суаллер бере ве оджа ве огретте. Өле қызым? Хана бас бақай қызым. Мен башты. Арифлер ве рахамлар. Арифы ве рахамны тап, лүктен, ше. Ариф қайда, ше. Машала, бебамен. Сегіз, рахам, қайда, бас. Я. Де, ариф қайда, де. Машала. Ярыш күні. Шымды есе баққа ким қазанажақ, ким бірінде олажақ? Назлы, Хатиче, йоқса Элмаз? Башады. Элмаз, Элмаз, Элмаз. Хатиче, бір аяқта әні. Бір аяқта. Хатиче, Хатиче, Хатиче. Ака, ака, ака. Аяқларын екі шыңыз, ақайы тезге, Хатиче, тезге. Ким бірінде топы кетір? Тез, Хатиче. Назлы бірінде. Машалла, машалла. Жықлар, шыңы бізде олажақ ярыш. Хатиже, Назлы, Велмаз арабаларда. Ким бірінде кележек бақайық? Бір, екі, үш, башылы. Давай, Хатиже, Хатиже, арай, арай, бастата, Велмаз, тезде, тезде. Велмаз! Тезде, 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 тезде. Назлы, тез ол! Тезде, Назлы, арай, арай. Спортмен охрашмах. Біз башла
Бүгін бізде байрам. Бізім Мисс Карачул каналымыз бір яшыны толдырды. Бізім каналымыз бір сене евел пейда олған еді, вечалышмаға башлады. Бір сене ічерісінде бізім 1230 абонемыз олды, ве бінлерде көрінтіліме просмотры демек өлі біз қазандық. Ютуб айлеміз енді баяғы осту. Ве бұның үшін біз бізі баққан инсанларға тешікірлерімізі білдірмек істейміз. Біздің абонелерімізе, бұтын біздің ютуб айлемізе біз тешікірлерімізі білдірмек істейміз. Біздің каналымызда Қырымтатарча ана тілінде шиырлер, милли емеклер, егленжелі видеолар балачықлар үшін. Ана тіліні өгренеміз спорт гибі рубрикаларынен таныш ола білесіңіз.